Ji̱n mi ci kɔn te rɛy cieŋ, la mi tëëkɛ kɔlɔŋ la kɔlɔŋ mi ca jɛ thal. Wi̱cdɛ tëë di la lat kɛ thi̱n. Kɛnɛ tɔ, kɛ ŋun a lat kɛ thi̱n. Kɛ nhiam a la kuän kɔlɔŋ mi lat kɛ jɛ, kɔlɔŋ ba jɛ lath mac ba jɛ thal mɛn mi cɛ kɔc. Mi cɛ ku kɔc yɔ ca ŋa̱c cɛ kɔc mɛn dɔ̱diɛn, ba go̱r ni ɣöö, ba wi̱cdɛ ba jɛ köpikä ɛnɔ. Wi̱cdɛ ba jɛ köpikä duɔ̱pdan köp kɛ jɛ kä kɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ cuɔ̱m. Ba lath wi̱cdɛ la köp ca jɛ lath kɛ nhiam ŋot ɛ kɛn kɔlɔŋ kɛn ɛ tuak. Kɔlɔŋ bɛ kɔn tuak yɔ mi cɛ tuak ca ŋa̱c cɛ tuak. Ba köp mɔ ba jɛ ku lath wi̱cdɛ. Ba köp ba jɛ rialikä gua yɔ ba cu lath wi̱cdɛ. Ba wi̱cdɛ ba kum ɛn gua̱th in bɛ cu tuak kɛ luɔt ɛnɔ. Ɛn kuän ɛmɔ, kuän kɛ luaŋ kiɛ köp kɛ luaŋ. Ɛ lo ba kɛ cu mat kɛɛl ɛnɔ. Ba cu nyath thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn, cam kɛ kuän ɛmɔ kɛ jɛ. Ɛ lo ɛn kɔlɔŋ, mi̱ethɛ, ci mi̱ethɛ kä ruaadun ɔ mi̱ethɛ cam kɛ jɛ, mi cam kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. La kɔlɔŋ lath kɛ mac ba wi̱cdɛ ba cu moc kɛ köp. Mi kui̱ jɛ ɛn ɛmɔ, bi go̱r ni ɣöö bi ɣɔn mi ji̱n ciek, ko jɛn ta̱a̱dan ɛn la jɛ a riɛl kɛ jɛ. Nyɔk bä ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɔlɔŋ ba la rɛydɛ la moc kɛ liac, ba cot liac, ba wi̱cdɛ ba kulɛ nyɔk kɛ mi moc kɛ jɛ kɛ nup ɛ la köp. A cumɛ cuɔmɛ kɛn yɛn nɛn kɛ thok Nuääri. Ɛn bia kɛ mal kä Nuäär Online TV, ɛ bi kɔn ruac ni ciaŋ. Ce̱t mi ŋäc kɔn ni ɣöö lan news lan ka nɔŋ gua̱a̱th mɛ, ben yɛ nɔŋ ŋuanɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ thok nɛn ti nath, ca̱rɛ ni kɛn tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ni jɛn, banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Okay, bye bye.